Mokokchung laga New Camp osor te Tuesday phujur dumper accident hoi kena ekjon manu morishe. Dumper toh Rangkhang niche giri kena hadsa hoishe. Protection Camp Intanki National Park te Partnerships for Wildlife Conservation bitor Wildlife Week celebration program ayojan kurishe. State Level Youth Festival 2023 toh Tuesday din Kohima laga IG Stadium te ayojan kurishe aru etu te 11 districts pra hissa loishe. Congress MP Gaurav Gogoi laga convoy Tuesday din Assam laga Silchar te accident hoishe. Reports hisab satta Congress workers olop jokhom hoishe. Hello viewers, moi Lomika Chumi, apni khan sob ke NLTV Roundup te swagat kuri ase. To aibi ta khobor khan sai lobo. Mokokchung District osor New Camp te Tuesday din phujur 6:40 nishina te dumper truck ekta accident hoishe aru driver tu jaga te mori jaishe. Superior officers aru police team pra jaga te punchi kena confirm kurishe ki dumper truck to ita balu bukhi kena Mokokchung ja homoi 70-80 feet niche Rangkhang te girishe. Mori ja driver to Watsulo Rengma ase aru tai to Karakwa Busti laga manu ase koishe. Ghatna hua homoi Watsulo to truck te ekla thakishe aru gari to tai opor giri kena tai ke chepta kuri dishe. Lash ke police, traffic personnels aru janta khan mili kena bahar olaishe aru outpost New Camp te shift kuri dishe. Etu mamla te post mortem nokuribo koa nimite legal formalities khan kura piche lash to khandan manu khan ke di dishe. Mamla te police station 2 Mokokchung te suo motu complaint darj kurishe aru mamla te chanbin chuli ase. Pughoboto Sub-Division bitor thaka Lazami Busti te September 30 te dangor landslide hoishe. Landslide hua pra busti manu khan laga kheti khan pura biya kuri dishe. Lazami Busti GB P Salvi Su pra janaishe, August mohina te manu khan kheti to sapha kuri thakishe, kheti kuribole. Aru etu homoi landslide to ekta chutu hissa te hoi kena thakishe. Hoile bi, jua hapta khan te bishi pani giri thaka pra pura kheti to landslide pra lui jaishe. GB koishe, concern authorities ke etu mamla opor janaishe, aru tai khan ke joldi mamla opor sai dibole binti kurishe. Sunday din National Youth Peace Convention te kotha kura homoi, Tourism aru Higher Education Minister Temjen Imna Along pra Central Nagaland Tribes Council laga naam chulai kena kotha kua opor CNTC pra Tuesday din mon khushi napa janaishe. CNTC pra press release te koishe ki Naga manu laga mil milap karone kotha kuri kena Along pra nijor laga manu ke mock kura to bishi afsos ase. Elected manu ekjun nijor laga root pahuri kena thaka to thik nai koishe. Etu logot elected leaders khan CNTC pra mata meeting khan te hissa loi kena bi CNTC laga formation aru existence opor jankari nathaka nishina kura ke aru ekbar yad dilabo koishe. Eki logot mili kena Naga society nimite kam kuribole. Peren District te thaka Intanki National Park te Tuesday din Wildlife Week celebration ayojan kurishe. Partnerships for Wildlife Conservation laga team bitor program loishe. Program te Environment, Forest and Climate Department Commissioner and Secretary Y Kikheto Sema Chief Guest aro Wildlife Warden Chief Vedpal Singh special guest thakishe. Kikheto pra koishe ki itu program te osor thaka 16 bisti hissa loishe aro sob manu pra sorkar logot mili kena Intanki National Park ke protect kuribole sign kuri kena agree kurishe. Itu logot Vedpal pra bi koishe ki National Tiger Conservation Authority pra fund kuri kena park te 14 nishina camera traps install kurishe. Respected commissioners, every The purpose of having this wildlife conservation, you know, celebration in Intanki is the government is serious about it, and has invited all the neighboring villages. 16 villages attended, and they have also agreed, they have signed, and together with the state government, together with the department, they have also agreed to protect the Intanki Wildlife National Park. And department is also of the view that department will also come forward to assist them in whatever possible we could able to help them for the livelihood in partnership with the department. And they have also agreed to share the information to the department. And we are happy that district administration, they have also, you know, attended. And together we will see that the National Wildlife Park of Intanki is protected jointly with the communities. I think this is the first time we are having agreement with the neighboring villages. Why we have taken the 16 villages is the 16 villages is surrounding this Wildlife National Park. And as you have rightly stated, what is the use of naming it as a wildlife national park without having a wildlife, right? So, ami khan tai khan ke request kurishe, ji hoile bi information bi share kuribi, ami khan department logo bi share kuri kena, government logo milai kena, you know, in future, our vision to hoile, why not let us start a safari, right? So their livelihood also will be increased. They will able to earn sustainable income, and employment generation also can be created. So this is the vision of the department and the state government. The issue is right at the chief secretary's level. It was being dealt last, and again, you know, we'll try to revive it. It involves a lot of stakeholders, and it's being, I mean, all I can say is that it is being dealt at the highest level, which, you know, in a way, indicates government's priority that it is being, you know, being given due attention. But it's a complex issue, and these issues do take a lot of time to get resolved. And we are working on it, we are on it, and hopefully, you know, things will move in the right direction. Can I just supplement? Yeah. Actually, just, you know, few months back, we have conducted a study. We had installed almost 40 camera traps within the Intanki National Park, and the study was funded by NTCA, which is National Tiger Conservation Authority. Directorate of Treasuries and Accounts pra Tuesday din press release ekta te sob district treasuries aro sub treasuries khan ke September 2023 laga tankha aro wages bill charibole koishe. Sob tankha aro wages bill laga payment to e-pay bill pra hi kuribo lage koishe aro kharcha to sub allocation amount par kuribo nalage koishe. Etu logot etu bi janaishe ki October 2023 laga tankha aro wage bill to directorate pra hukum nadia tak charibo nalage. State Level Youth Festival 2023 to Tuesday din 11 districts pra hissa loi kena IG Stadium Kohima te luishe. Etu festival to Youth Resources and Sports Department pra ayojon kurishe. YRS Director Ketosuto Sekhose pra koishe ki enika event pra jawan chokra chokri khan ke nijor laga dhuni culture aru tradition ke janai kena preserve kuribole challenge kure. Etu festival laga winner pra National Level Youth Festival te state ke represent kuribole moka pabo koishe. Festival te alag alag categories te folk song aru folk dance competition luishe. Peren, Zunheboto aru Mokokchung district pra folk dance te first, second aru third hoishe aru folk song te Kohima, Phek aru Mokokchung district pra jitishe. The State Level Youth Festival is an annual feature which is organized by the Department of Youth Resources and Sports, Nagaland. And we have teams participating from all the districts. These teams are actually selected at the district level. The youth festival is molded in the lines of the National Youth Festival, which actually began in the year 1995 to celebrate the birth anniversary of the youth icon Swami Vivekananda. And this is actually a continuation of the National Integration Camp. So its objective is very simple, to bring about unity in spite of our diversity, and that is what, even in the state also, that's what we are achieving. The best teams will represent the state in the National Youth Festival. Now, Youth Festival has been going on, changes have been going on in the Youth Festival. This year, what the state of Nagaland has been also given the theme of millet, millet production through science and technology. And in this regard, the department already conducted a paper presentation between the districts somewhere about 2 months back on millet. And from there, we had chosen two participants who also will be representing the state during the National Youth Festival. And at the district level, in the millet also, we had millet cooking, I mean, dish recipe competitions. Then in the state level today, we have the folk dance and folk song competition. And through this, we hope to let the youth from different districts learn about the other districts through this youth festival, where the importance is mostly given on the cultural aspect. It will help preserve our culture and also propagate our culture. That's what we believe. Now our youth are coming, they are singing, you have seen them singing folk songs, and you have seen them, you'll be seeing them even doing folk dance. EAC Satakema office logot Satakema circle bitor 36 bosti khan mili kena Tuesday din Satakema Circle Sports Meet 2023 laga opening ceremony Sovima Cricket Ground te ayojon kurishe. Sports Meet te Urban Development and Municipal Affairs Advisor Zale Rio special guest thakishe. 27 bosti para men's football te hissa lobo aro 19 bosti para women's football te hissa lobo. Sports meet to October 14 te khotom hobo. Aji yate Satakema Circle Sport Meet ke 2023 te ami ke ahai kena yate etu logo etu sports meet tu inaugural function te etu bi etu logo partake kuri etu logo milai ami bishi khushi pai kena ahise for few reasons. Ki karne coincidentally ami sob bosti la manu ase, my second home. Hoile politician khan to etu hi amar bosti ahi kena aro criticism bi bishi ulai jai. I have many villages, I have many friends from all the Naga tribes. But Sovima happen to be my village, my second home. Etu karne etu ekta moi bi khushi pai kena ami aha bi ase. 36 villages under Satakema administrative block. Khali ekta tribe laga bosti nohoi, kintu major Naga laga tribe pura bosti banai kena ase. Aro 36 villages te amar to indigenous khan march out kora time te hoi ase. Kintu Sumi bosti hoile bi Mokokchung laga Longmisa bosti te 24th Angetyongpang NDPP Longmisa unit pra Tuesday din flag hoisting program loise. 24th Assembly Constituency President Ngungchi Mayang pra flag hoist kurishe. Alag alag unit leader khan pra party workers majot shanti aro party laga principle mazbut rakhibole opor program te khota kurishe. 24th Assembly Constituency Secretary Region, Women Organization, Youth Members aro Longmisa community laga well wishers khan program te shamil thakishe. Manipur laga Imphal East District laga Khurai Panna area laga youths khan pra mass silent protest kurishe. Protest kuri kena youth pra insaf mang kurishe aro chuli thaka communal jhamela ke ninda kurishe. Protesters khan pra Festoons, banners aro placards khan dhuri kena thakishe. Youths khan pra Manipur te NRC dhalibole mang kurishe, inmates khan ke nijor ghor busti te resettle kuribole, alag administration nadibole aro maiki bacha opor eku jurum nakuribole mang kurishe. Assam laga Congress MP Gaurav Gogoi laga convoy toh Tuesday din Assam laga Cachar district laga Silchar te accident hoise. Reports hisab ghatna te Gogoi toh jokhom hua nai, kintu satta Congress worker khan olop jokhom hoise koise. Etu accident hua toh Gogoi laga gari ke opposite direction pra gari ahi kena mari dia opor hoise koise. Assam laga Guwahati court pra CBI ke charta accused kun Manipur laga duita student ke morai dia mamla te giraftar hoise, tai khan laga 5 din custody dise. Duita student ke allegedly morai dia mamla te CBI pra October 1 te char jon ke dhurise. Etu duita student toh July 16 hari jaise aro September mohina te tai jun laga mora lash laga noksa toh pura social media te phelaise aro etu piche te jhamela bishi ulaise. Assam te child marriage opor police pra crackdown kuri kena 1000 opor manu ke dhurise. Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma pra Tuesday din X te post kuri kena koise ki special operation toh Tuesday phujur shuru hoise aro tai janaise ki giraftar kura manu laga ginti toh aro uthibo nishina ase. Etu sal Assam sorkar pra enika crackdown kura toh duibar wala ase. Prime Minister Narendra Modi pra Tuesday din foundation stone dhalishe aru rupees 27,000 crore kimat laga alag alag developmental projects Jagdalpur, Bastar, Chhattisgarh te dedicate kurishe. PM Modi pra occasion te koishe, Viksit Bharat laga sapna toh desh laga pura state, district aru sob busti khan te develop hoishe koile pura hobo. Sorkar pura koshish kuri ase koishe, Chhattisgarh janta laga jivan ke asan banabole. PM Modi pra wada kurishe, sorkar pra Chhattisgarh laga vikas nimite modot kuri thakibo. Modi pra Nagarnar te rupees 23,800 crore kimat laga steel plant inaugurate kurishe. Etu logot nutun rail line, Antarg aro Taroki, Jagdalpur aro Dantewada beach laga rail line doubling project ke dedicate kurishe. Modi pra Taroki Raipur Demu train service ke bi flag off kurishe. Occasion te Chhattisgarh Governor Biswa Bhushan Harichandan, MP Mohan Mandavi aro alag ministers khan shamil thakishe. सरकार ने लगभग 24,000 करोड़ रुपए इस स्टील के कारखाने पर लगाए। इससे इस क्षेत्र के 50-55 हजार साथियों को रोजगार मिलना तय हुआ है। सरकार ने ये भी तय किया है कि स्टील की जो प्लांट की क्षमता है, उसको और बढ़ाना है मुझे, और पूंजी लगानी है, ताकि ज्यादा लोगों को काम मिले। यानी स्टील प्लांट पर अब जी हजारों करोड़ रुपयों का और निवेश होने वाला है। और जब ज्यादा निवेश होगा और बड़ा कारखाना होगा, तो पूरे विस्तार की किस्मत और तेजी से बदलने वाली है। अब मैं आपको बताता हूं, मेरे यहां गुजरात में स्टील बनाने का एक कारखाना है, वहां तो आयरन ओर भी नहीं है, हम बाहर से लाते हैं। लेकिन स्टील कारखाना होने के कारण कार बनाने के अनेक कारखाने वहां लग गए, गाड़ियां बनाने, क्योंकि स्टील की उनको जरूरत थी, पास में ही मिल जाता था। अब यहां स्टील बन रहा है ना, और भी कारखाने यहां लगने वाले हैं। और यहां पर करीब 1.5 लाख साथियों के लिए नौकरी की, रोजगार की संभावना बनेगी। और मेरे शब्द लिखिए भैया, आज छत्तीसगढ़ का नौजवान रोजगार के लिए बाहर जाता है, एक दिन ऐसा आएगा, हिंदुस्तान के नौजवान रोजगार के लिए बस्तर आना चाहेंगे, बस्तर आना चाहेंगे। आप कल्पना कर सकते हैं, मोदी अगर ये काम कर देगा, तो कांग्रेस के लोगों के लिए भ्रष्टाचार के रास्ते रुक जाएंगे। लेकिन मेरे बस्तर के भाइयों बहनों, ये मोदी की गारंटी है, ये मोदी नहीं होने देगा। To viewers, ijani mide khobor imani ase, apni khan sob sai thakibi Nagaland TV.